Dzisiaj będę rozmawiał z panem Piotrem Trochanowskim, zamieszkałym w Krynicy w województwie małopolskim. Często występuje też pod artystycznym pseudonimem Petro Murianka. Pan Piotr jest znanym łemkowskim pisarzem, poetą, również autorem przekładów na język łemkowski z większości literatur słowiańskich. Założycielem i redaktorem czasopisma Besida, współzałożycielem i członkiem kilku stowarzyszeń mniejszościowych, wiele lat był członkiem i solistą prowadzonego przez brata Jarosława kultowego zespołu Łemkowyna, nauczycielem religii, a od kiedy stało się to możliwe, również języka łemkowskiego. Poza działalnością społeczną jest mocno związany z religią i życiem duchowym Cerkwi Prawosławnej. Przyjęło się, że Łemkowie zwracają się do pana Piotra Ujku Petre, czyli Wujku Piotrze. Sława Isusu Chrystu, Ujku Petre. Sława naukę, panie redaktorze. Panie Piotrze, czyli Ujku Petre, czytając wasz życiorys, znając ukierunkowanie, ażby się chciało przeprowadzić tę rozmowę wyłącznie w języku łemkowskim, który ponoć zna pan dużo lepiej niż język polski. Ale moją intencją jest, aby nasza rozmowa dotarła do szerokiego grona odbiorców, nie tylko łemkowskojęzycznych. Mam nadzieję, że to panu nie będzie przeszkadzało. Naturalnym miałoby być, że dla Łemka, że język łemkowski zna się lepiej, zna się najlepiej. Różnie z tym bywa, no, ale u mnie i życie zawodowe i prywatne tak się ułożyło, że obracałem się zawsze w kręgu łemkowskim. Uczyłem dzieci w szkole religii łemkowskiego, rozmawiałem z nimi po łemkowsku oczywiście. W cerkwi, na próbach chóru, szczególnie kiedyś dawniej, kiedy te próby były intensywne, również po łemkowsku. Naturalne, że z żoną i z dziećmi również po łemkowsku. Po polsku bardzo rzadko rozmawiałem. Także nawet przeproszę na wstępie, że ten język polski mój, bodaj na początku może być trochę koślawy, ale oczywiście, że nie będzie mi przeszkadzało. Dziękuję bardzo za zgodę na przeprowadzenie wywiadu w języku polskim. Oczywiście mam nadzieję, że obydwu nam będzie się swobodnie po polsku rozmawiało, no bo też na to z panem mi wygodniej rozmawiać po łemkowsku niż po polsku, ale taka potrzeba chwili. Na sam początek zadam pytanie, które chyba wszyscy panu zdają. Dlaczego przybrał sobie pan pseudonim Murianka? Z jakich życiowych doświadczeń to wyniknęło i dlaczego ten Ujko Petro? Stało się tak. Dawno już na początkach mojego pisania, gdzieś na przełomie 60., 70. lat napisałem między innymi wiersz, bajkę Murianczysko. Pozwolę sobie przeczytać tą bajkę. To można ją traktować jak bajka dla dzieci i dorosłych. Czytam. Znajdę najpierw. Murianczysko. Murianka z Murianoczką, Doryśką, Sterzeczką, серед свого світа доганяють життя. Помож, сестричко, помож, братчику, сама не двигну ту ігу. Оту на горбочку, оту при ялиці збудуємо хишку. Спокійно, тихічко, будемо сой жити, от червів, хробаків рідний ліс хоронити. Двигайся, хишко, міряй інженірів, żeby się не сховзло, Murianczysko. Bolad mnie ruczky, bolad nóżky, ciły den chodziłam aż pi tamtu sosnu. Za to serce moje od radości mlije, bo już na werszeczku winczyk zelenije. Spoczywaj, sestryczko, spoczywaj, braczyku, lisa szum nese son, pora odpoczynku. Chru, chru, dyka słynia, chru, chru, idę z ryłą, cię mordu aż po ucha szczuriła.
ратичами молотила, віклах злісно термосила, цілим лісом, цілим світом обносила. Гей, сестричко, гой, братчику, сама не двигну ту ігу, а ту на горбочку, а ту при ялиці zbudujemy cheszku. Ja myślę, sądzę, że morał tej bajki jest zrozumiały dla nas rozegnanych po świecie. Tak jest. Dziękuję bardzo za No i wierszyk. stąd później się wzięło, że po tym wierszu po murianczysku zacząłem tworzyć pod pseudonimem Petro Murianka. Okej. A skąd się wzięło w ogóle ten Ujko Petro? A Ujko Petro, ja wiem, jak jest tak zgłupio, Frant. No, ja wiem, wiadomo, że u nas nie szpanują panami, nie zwracamy się przez pan, no a jakoś jest tak bezpośrednio imieniem nie zawsze, więc jakoś się tak przyjęło, ktoś tak zaczął i później poleciało. A mi się to nawet podoba, bo takie rodzinne dosyć. No tak, wszyscy Łemkowie to jedna wielka rodzina, prawda? No właśnie. A proszę nam powiedzieć, gdzie się pan urodził i wychował? Kto miał największy wpływ na pana decyzje życiowe i miłość do krainy, której pan nawet nigdy na oczy wcześniej nie widział? Urodziłem się w Warchowie, koło Polkowic, między Polkowicami a Chocianowem, w miesiąc po przybyciu na tą ziemię wygnania. W 8 miesiącu mnie mamusia przyniosła. Nie zdążyłem się urodzić tam, gdzie mnie wymyślili. A gdzie pana wymyślili? Wymyślili mnie na wojennym w Binczarowie, w Biłcarewie, koło Grybowa. A proszę powiedzieć naszym słuchaczom, gdzie ta Binczarowa jest? No, w powiecie nowosądeckim, no jakżeż, no jak takie pytanie zadawać? Ja wiem, gdzie jest ale nasi słuchacze mogą tego nie wiedzieć. Aha, no faktycznie powinni wiedzieć, bo to piękna wieś, wielka, piękna wieś. 10-9 kilometrów na południe od Grybowa, w powiecie nowosądeckim. Czyli w krainie Łemkowyna. No oczywiście. Tak. Oczywiście. O to mi właśnie chodziło. No i właśnie, i proszę mi powiedzieć, kto miał wpływ na to, że pan, pomimo tego, że pan nie widział tej Łemkowyny, czuł pan do niej taki sentyment, taką miłość? Z czego to się wzięło? Kto miał na to wpływ, że pan tak się zakochał w tej krainie, którą pan wcześniej nie widział? Oj, no to wydaje mi się naturalne. To znaczy naturalne dla mnie było naturalne, bo żyłem, wychowałem się na opowieściach mamy, ojca. Oni bardzo tęsknili, bardzo kochali swoją Biłcarewę i opowiadali mi o niej i potrafili uczynić to, że ja również tak ją pokochałem. Mieszkał pan, pana rodzice mieszkali na Łemkowynie. Znaczy się, że pan i pana rodzice są Łemkami, prawda? Co dla pana znaczy być Łemkiem? Wszystko. Tak się, co dla pana znaczy być Łemkiem? Przypomina mi się takie pytanie, kiedyś dosłownie tak zadał mi je redaktor miesięcznika Poezja. Co dla pana znaczy być Łemkiem? Powiedziałem wszystko. On prosił, żeby rozwinąć to wszystko. No, a ja się posłużyłem wypowiedzią profesora Siatkowskiego, że Piotr Charnowski czy Petro Murianka spalił za sobą wszystkie mosty, zostawiając dla siebie tylko Łemkowynę i łemkowską kulturę. I w tym wszystkim, no właśnie, wszystko dla mnie to być Łemkiem, żyć życiem Łemków, jakby to inaczej powiedzieć,
poza dylematami. Nie mam problemów z tym, czym się mam interesować, czym mam żyć. Po prostu Łemkowina jest dla mnie wszystko. Okej, rozumiem. Z łemkowskich almanachów, kalendarzy i roczników, które pan przez 20 z górą lat redagował, wiem, że pasjonuje się pan również historią. Gdzie i kiedy według pana zaczęła się historia Łemków? No to jest piękne pytanie i pytanie, które lubię, kiedy mnie zadają, bo faktycznie pasjonuję się historią, a swoją szczególnie. Powiem tak, że nawet to zaczyna się, gdzie i kiedy zaczyna się historia Łemków, to trochę, no może bym powiedział, że nie tak, bo się nie zaczyna. Kiedyś oczywiście wszystko się zaczyna, ale powiedzmy to tak, że Łemkowie są autochtonami na swojej ziemi. Byli na niej od zawsze, to znaczy to od zawsze się liczy w naszym kręgu kulturowym w Europie od wtedy, kiedy skończyły się wielkie wędrówki ludów i narody osiadły już na swoim miejscu i od tego czasu mieszkają na swoim miejscu i w tym sensie są autochtonami. Poza Madziarami, którzy przyszli na przełomie IX-X wieku. A tak właśnie ostatnia wędrówka ludów, wielka wędrówka ludów skończyła się na przełomie V-VI wieku, w VI wieku. Mówię, podkreślam to zawsze, że jesteśmy autochtonami, jakby chcąc wykrzyczeć, zbuntować się przeciw temu, przeciw kolonizacji wołoskiej, tak zwanej kolonizacji wołoskiej, której według mnie nie było. Z początku może być to szokujące, bo to jest powszechne, z kim by nie rozmawiał, to znaczy co by nie czytał. Łemkowie, historia Łemków zaczyna się od kolonizacji wołoskiej. Kolonizacji wołoskiej nie było w tym sensie, że nie była to kolonizacja, a kolonizacja na prawie wołoskim. Ja pozwolę sobie przeczytać, zacytować z księgi, którą popełniłem. Knycha Bilcerewy, tak? Tak, Knycha Bilcerewy, dług mojego życia dla przodków, dla rodziców. Dlaczego chcę o tym mówić i proszę mi wybaczyć, że trochę szerzej, dlatego że złoszczę się, denerwuje mnie, że nasze tuzy naukowe często, nie chcąc się wychylać, bo ta kolonizacja wołoska w środowiskach polskich naukowych dominuje, od międzywojnia dominuje, bo wtedy w Nowej Polsce, w II Rzeczpospolitej, bardzo patriotycznej, po zaborach, wszystkie państwa są takie za bardzo patriotyczne, nawet czasem nacjonalistyczne. Starano się udowodnić, że myśmy skądś przyszli. Po wojnie, kiedy nas wygnali, no bo nas wygnali, ta ziemia i tak nie była nasza, bo kiedyś przyszliśmy na nią. Guzik, prawda. I mówię, złości mnie, jak nasze tuzy naukowe, profesorowie uniwersytetów przelatują nad tym tematem tak bardzo oględnie. Bardzo oględnie. Ja nie będę tu wymieniał nazwisk, ale mniej więcej orientujemy się, profesorów naszych uniwersytetów, królewskich akademii i tak dalej. Czytam. Proszę bardzo. Podobnie jak kolonizacja na prawie niemieckim była przeważnie procesem nie etnicznym, lecz społecznym, element niemiecki występował w małej liczbie i to głównie jako organizator, zasadźca. Analogicznie kolonizacja na prawie wołoskim polegała nie tyle na osiedlaniu się wyłącznie Wołochów,
ile na przyjmowaniu form prawnych i gospodarczych życia pasterskiego wykształconych przez obołoskich pasterzy. Stanisław Kuraś, Osadnictwo i zagadnienia wiejskie w Gorlickiem do połowy XVI wieku. I krótki drugi cytat. Pod nazwą Wołosi lub Wałasi rozumieć należy na naszym terenie raczej typ gospodarczy ludności górskiej zajmującej się głównie hodowlą owiec niż określoną narodowość. Osadnicy ci byli prawosławnymi i w większości Rusinami. No właśnie, Także, proszę mi powiedzieć, czy Rusin to samo co Łemko? Proszę mi wybaczyć, że ja jeszcze trochę rozwinę temat. Kolonizacja wołoska, kolonizacja na prawie wołoskim szła od wschodu i wcześniej były zakładane na prawie wołoskim miejscowości, często istniejące już. Oczywiście, że kilkaset lat temu było mniej miejscowości, to naturalne, i mniej ludzi. I od wschodu na zachód. Także ostatnia była Sądeczyzna na zachodzie i wiele miejscowości jest założonych już w XVI wieku. A najwcześniejszą w Gorlickiem, tu bliżej zachodniej Łękowiny, jest Rychwałd, dzisiejsze Owczary, które otrzymały prawo wołoskie w 1420 roku. A ja, to znaczy tak by wyglądało, że przed tym czasem nas nie było. I znów cytuję profesora Reinfusa. On cytuje, z powodu sąsiedztwa ze schizmatykami i dla ich zbawienia zakładał Kościół w połowie XIV wieku misje dominikańskie w Żmigrodzie, Muszynie i Nowym Sączu, które miały żyjących w lasach dzikich i nieokrzesanych pasterzy owiec nawracać na łono Kościoła katolickiego. A więc znacznie przed tym rokiem 1420 świadczy to, że jacy oni byli dzicy nieokrzesani, ale byli tam dzicy nieokrzesani właśnie w mniemaniu tych, którzy chcieli krzewić coś innego. I jeszcze jeden cytat, już ostatni, bo się rozgadałem. Długosz, a więc historyk, który opisuje niemal swoje czasy, albo bliskie jemu, nieodległe jemu. W 1406 roku Wołochów naród przyzwyczajony, pamiętajmy, że Wołochów to jest określenie niekoniecznie narodu, choć on to tak pisze, a określenie pasterzy na tym terenie. Przyzwyczajony żyć z gwałtu, zajęty wypasem bydła, hodowlą owiec w gromadzie, z Alp, które Węgry od Królestwa Polskiego oddzielają, oczywiście to są Beskidy, bo od Królestwa Węgierskiego, Węgry od Królestwa Polskiego oddzielają, w których swoje, dobrze słuchać, w których swoje pastwiska uprawiają, mieszkania trzymają, licznie do Starego Sącza nieprzyjacielsko nocą wtargną. Czy można sobie wyobrazić, że jacyś pasterze, którzy przybywają gdzieś z Wołoszczyzny, już weźmy to, że nie Słowianie, że chcąc się osiedlić tu i zdobyć od pana władcy, od kościoła, czy możnowładcy, czy we własnościach królewskich tak zwane, pozwolenie na pobyt, glejt na sołectwo, na kniaziowstwo to się nazywało, że napadają na Stary Sącz. Można sobie to wyobrazić? To znaczy, ta wiadomość Długosza jest
potwierdzenie, że nas tam było dużo i żeśmy byli silni i że broniliśmy się przed właśnie kolonizacją, która szła z północy na nasze ziemię. Ale o tym, takie cytaty, nie wiem dlaczego, może mi się udało je znaleźć, ale złości mnie, jak koło problemu, wokół problemu tak zwanej kolonizacji włoskiej przychodzi się tak półgębkiem. Uogólnia się to, mówi się o dwóch, trzech teoriach, nie zabijając tej najgłupszej, która nie ma racji bytu. Mówię, kolonizacja na prawie włoskim, określone prawo, a nie kolonizacja włoska. Poza tym Włosi nie byli Słowianami i tak moment się zeslawizowali, tak? Napomyka się, że element ruski występował tu, ale w rzadkich zresztą pracach czy wypowiedziach. A dominuje, tak jak mówię, kolonizacja, którą nasi profesorowie nie negują wyraźnie, nie artykułują. Przepraszam za uniesienie, ale Wyraził taki pan już po prostu jestem, swoją opinię, wujku prawda, Petru. na dany temat. Ja do Frasa, Prawda. to nie jest moja Bardzo opinia, dobrze. to jest prawda. Ja nie wyraziłem swoją opinię, bo ja cytowałem, Okej. prawda? No a co z tymi Łemkami Rusinami? Czy Rusinami to znaczy Łemko jest to samo, co w jakim Rusin? sensie? No oczywiście, że tak, bo Łemkami nazwa Łemkowie przyjęła się, zaistniała szczątkowo w pierwszej połowie XIX wieku. Szerzej zaczęto ją używać w drugiej połowie XIX wieku. Inteligencja przeważnie, ale nasi nazywali się nazwą własną Rusnak. Nie Rusini, a Rusnak. Taka jest prawda. Aż właściwie nazwa Łemkowie upowszechniła się w międzywojniu, a tak naprawdę już na wygnaniu. No właśnie, Ale jest dla nas dlaczego miło. to się tak przyjęło? Po części może dlatego, że Rusinami, dajmy na to, Polacy nas zawsze nazywali Rusinami, choć zdarzało się, są takie dokumenty, że też Rusnakami. Jeszcze o czym nie powiedziałem, że w drugiej połowie XIX wieku, kiedy zaczęły się emancypować narody nowoczesne, jak Słowacy, Ukraińcy, w tym czasie Rusinami Polacy nazywali i nas, i tych spod Lwowa, prawda? A kiedy oni zaczęli się nazywać Ukraińcami, a nie Rusinami, sądzę, że to też miało wpływ, żeby się odróżnić my, Rusini, ale nie Rusini ci, którzy pod Lwowem. I przyjęła się ta nazwa, ale wielcy nasi, przecież Władimir Chylak, największy nasz powieściopisarz, miał pseudonim Łemko Semko. Inni twórcy zaczęli używać tego etnonimu. Okej, rozumiem. W naszych tutaj wypowiedziach cytuje pan z tej księgi Wilcarewy. Proszę nam powiedzieć coś więcej o tej księdze. Dlaczego ona powstała, co ona w sobie zawiera? Proszę nam o niej opowiedzieć. Ja, tak jak wspomniałem, to jest dług mojego życia. Podzięce za wychowanie dla rodziców, dla sąsiadów wspaniałych. To, co mi wszystko przekazali, chciałem zawrzeć w tej księdze, ale w ogóle, żeby ta nasza Arkadia, ta nasza Biłcarewa, żeby nie przeminęła tam w ogóle tak, żeby nie zostało po niej śladu, bo tej Biłcarewy już nie ma, która była, a chciałem, żeby ona żeby była dla następnych pokoleń, żeby oni pamiętali, żeby choć trochę tak kochali ją nadal, jak ja to kochałem. No oczywiście ja myślę, że jakby szerzej się nad nią zatrzymywać, to zeszłoby wiele. Ogólnie proszę nam jeszcze raz pokazać tą książkę. Dokładnie geografia,
Łękowyny. Tu jest, dajmy na to, mapa, poszczególne toponimy nazw własnych, poszczególnych, które się zapominają. Już dzisiaj nawet nieliczni potrafią wymienić kilka toponimów, a tu jest kilkadziesiąt, około 70 toponimów, które zapisałem od rodziców, od sąsiadów, od wujków. Jest geografia dokładna, opisania każdego miejsca, każdej góry, każdego przysiłka. Później jest historia, szeroko historia. Tu wiodący tekst w środku większymi trochę literami, a na marginesach są cytowane źródła. Nie jest to na wodzie pisane. Nie zrezygnowałem z przepisów, co jest trudne, odbiorze, trzeba sięgać, a po prostu cytowałem bezpośrednio koło głównego tekstu wszystkie źródła. Poszczególne rozdziały, średniowieczna Biłcarewa, później pod Austrią, współczesne czasy i tak historia, geografia, historia, oddzielny wielki rozdział o naszej emigracji, oczywiście rozdział, wiele zdjęć, które ludzie przysyłali mi, nasi biłcarewianie z kraju i z zagranicy, z Ukrainy, z Ameryki, no i materialna i duchowa kultura. Wielki rozdział. Co się dało uchronić, zapisać, jest tu. Jest też oddzielny wielki rozdział w wybitnych twórcach. A mieliśmy takie szczęście, że było ich naprawdę jak rzadko gdzie. Choćby powiedzieć, że choćby nasz powieściopisarz, o którym wspomniałem, Władimir Chylak, jego ojciec był z Binczarowej, z Biłcarewej, Binczarowa po polsku. I tak dalej, i tak dalej. No jest tego i pisane, i o twórcach, ich utwory też są tu. No dobra, bo się zaczynam jąkać, to ja mówię, że tu by można było dużo i ciekawie rozmawiać. Oczywiście księga jest przepiękna i bardzo interesująca. Ja oczywiście mam też tą księgę tutaj u siebie, ale powiedzcie mi, czy tą księgę można jeszcze gdzieś kupić? Jest gdzieś dostępna? Sądzę, to wydała Ruska Bursa w Gorlicach, Towarzystwo Ruska Bursa w Gorlicach, że coś jeszcze jest troszkę. Niewiele już egzemplarzy, ale chyba jeszcze są. Czyli co, trzeba wejść na stronę Ruskiej Bursy, tak, lub Radia LM FM i tam można ewentualnie znaleźć na ich sklepie tą księgę i sobie zakupić, gdyby miał ktoś życzenie. Tak, tym bardziej, że owszem, gro tej księgi to jest Biłcarewa, ale kiedy chodzi o historię, to w kontekście właściwie całej zachodniej Łękowyny, całej Sądecczyzny. Także ono może być interesujące i dla innych miejscowości. Cenne źródło informacji o naszej krainie Łękowynie. Teraz może troszeczkę zmienimy naszą tematykę. Przejdziemy bardziej do spraw duchowych. Pana dziadkowie i rodzice byli grekokatolikami, co sprawiło, iż rodzice powrócili na łono cerkwi prawosławnej. Trochę dla mnie trudność widania. No dobrze. Powiem tak, że grekokatolikami z przekonania moi ani rodzice, ani dziadkowie, ani w ogóle Łemkowie nie byli. Przyszedł taki czas, że nam narzucono administracyjnie Unię. Grekokatolikami cesarzowa Maria Teresa kazała nazywać aż później, w drugiej połowie XVIII wieku, a tak nazywali ich unitami, żeby to ładniej brzmiało, kazali nazywać grekokatolikami. Ale Łemkowie
aż do czasu powrotów, kiedy na fali tych powrotów wchodziła do naszego życia i polityka, i różne działania zewnętrzne, i wtedy nie potrafiliśmy się jakoś bliżej szanować. I wtedy nastąpił ten taki rozłam, że ci, którzy zostali przy grekokatolicyzmie, nie powrócili do prawosławia, byli wtedy z przekonania grekokatolikami. Utożsamili się administracja z duchową sferą, ale do tego czasu wszyscy nasi Łemkowie, i jak z jednej, tak z drugiej strony z przekonania byli prawosławnymi, a administracja była tylko narzucona. Świadectwo takie jest, ja to nie wyssałem z palca. Dam przykład naszego wielkiego budziciela Aleksandra Pawłowicza, który był grekokatolickim księdzem na Preszowszczyźnie, z tamtej strony Beskidu. On pisał tak: nowy chod dnes zaczynamy, my wsi prawosławne, które wierno chronimy wiry prawdy dawne. I tu, dajmy na to, ktoś by mógł powiedzieć, no tak, prawosławne było w księgach do nabożeństw, więc to można traktować jako tradycyjne i dlatego to w niektórych sytuacjach aż grekokatolicy zatrzymali, ale poeta duchowny i w innej formie wyraża to, bo dalej mówi: w Wostoku się i beztuszne kwitoczki kłaniają, przed zapadą się lakają, do kubki stulają. Tu oczywiście należy rozumieć nie bezpośrednio ten astronomiczny wschód i zachód, a wschód lękają się, rozchylają się dla wschodu, a stulają się, lękają się przed zachodem. To pisał grecko-katolicki ksiądz. A mieliśmy wielkiego patriotę, który w Carewej był 42 lata, tam zresztą jest pochowany. On w metrykalnych księgach jak zapisywał, nie chcąc zapisywać grekokatolik, a prawosławny nie mogąc zapisać, bo wiadomo, że pod jaką administracją był, zapisywał taki i taki. Tu mam przykład, mam ksero też z metryki, obradu naszego. Takim sposobem wymignął się z tego, nawet w księgach metrykalnych. Także to ukazuje, jaki w nas był duch. Także tu trudno mówić, że powrócili na łono cerkwi prawosławnej. Duchowo byli w niej zawsze. Nigdy od niej nie odeszli, byli w niej zawsze. Świat nam narzucił, że formalnie byliśmy takimi. To w takim razie trochę z innej beczki. Dlaczego Łemkowie przyjęli prawosławie, a nie rzymski katolicyzm, skoro od wieków zamieszkują między Polakami i Słowakami, którzy są wyznania rzymskiego katolicyzmu? Jakie czynniki miały w ogóle na to wpływ, że Łemkowie właśnie przyjęli prawosławie, a nie inną wiarę, która dominowała w ich sąsiedztwie? No to jakbyśmy przedłużali temat właściwie, bo to, co powiedziałem, prawosławie było na tych ziemiach. Termin prawosławie może się utwierdził później, sam termin, ale ortodoksja, wschodnia ortodoksja była na tych terenach od zarania, od kiedy te ziemie były chrystianizowane, a chrystianizowane były we wschodnim obrządku. To już jest nie powszechna, ale znana prawda wśród tych, którzy tym się interesują, wiedzą, że południowa Polska i Małopolska, Śląsk w IX wieku wchodziła w skład państwa wielkomorawskiego, pierwszego państwa słowiańskiego, a państwo wielkomorawskie było chrystianizowane we wschodnim obrządku przez apostołów Cyryla i Metodego.
ten stan się utrzymał, jak twierdzi nawet polska archeolog Zofia Bartołowska, do końca XII wieku. Aż do końca XII wieku prawosławie się utrzymywało w Małopolsce, a na naszych terenach oczywiście tym bardziej. Także tu trudno mówić, że byliśmy między Polakami a Słowakami, rzymskimi katolikami. Nie, oni też kiedyś byli prawosławnymi. Myśmy nimi pozostali, a oni odeszli. Czyli uważa pan, że Polacy też kiedyś byli prawosławni, tak? Tak, oczywiście. W IX-X wieku w Krakowie istniało biskupstwo. Święty Wojciech, biskup Wojciech, wolę nazwać, pomógł zaczął likwidować biskupstwo w Krakowie. Czyli Polacy niechętnie się przyznają do tego momentu, kiedy właśnie byli prawosławnymi. W zasadzie w książce do nauki historii o tym się w ogóle nie wspomina. Mieliśmy przed chwilą małą awarię z połączeniem. Skończyliśmy na tym, że Polacy to też kiedyś byli prawosławnymi, według pana Piotra i według historii. Czy tak? Tak. Absolutnie tak. Dobrze, no to tak. Przejdziemy w takim razie do kolejnych pytań, bo myślę, że ten temat wyczerpaliśmy już do końca. Czy uważa pan, że cerkiew prawosławna uchroniła Łemków przed asymilacją i jest gwarantem utrzymania łemkowskiej tożsamości i kultury i języka łemkowskiego? Ja bym to pytanie roztrząsał w dwóch częściach. A tak, oczywiście, że cerkiew prawosławna uchroniła nas przed asymilacją w tym względzie, w tym sensie, że rozegnani, osiedleni po kilka rodzin w różnych, często dalekich od siebie miejscowościach, Łemkowie, świat Łemków się zmienił zupełnie. Sąsiedztwo stało się dalekim i cerkiew była jedynym miejscem, gdzie się mogli zejść, porozmawiać, poczuć, że jeszcze żyją, że jeszcze są, że również się modlą tak jak dawniej. I w tym sensie na pewno cerkiew spełniła wielką rolę. Czy jest gwarantem utrzymania łemkowskiej tożsamości, kultury i języka? Cerkiew, a kultura świecka kiedyś były tożsame. Dzisiaj to się znacznie zmieniło, a choćby z tego względu, że na Wagnaniu do cerkwi chodzimy różnie. Często nie tylko Łemkowie, w mniejszych miejscowościach tak, ale dajmy na to, tak jak we Wrocławiu czy mniej w Legnicy, różni prawosławni przychodzą do cerkwi. I cerkiew nie zawsze może sobie poradzić z tym problemem, bo ktoś inny, nawet i Grek, powie, no dlaczego po łemkowsku? Rosjanin powie, dlaczego po łemkowsku? I z tym jest problem na ziemiach zachodnich. I cerkiew z konieczności, nie sprawy tożsamości narodowej, języka, raczej się nie angażuje. To znaczy, niektóre miejsca mają szczęście, takie jak na Łemkowynie jeszcze. W tych miejscach, gdzie Łemkowie powrócili, gdzie są łemkowskie parafie, między innymi u nas w Krynicy większe teksty jak Apostoł, Ewangelię czytamy po łemkowsku. Jest to wydanie rusińskie z tamtej strony Beskida. To się szczęśliwie praktykuje również w kilku innych parafiach. Natomiast na zachodnich ziemiach, na Dolnym Śląsku, to jakoś się nie przyjmuje. Ja się nie dziwię bardzo, że cerkiew się nie angażuje w te sprawy, bo mówię, jest jak jest. I w tym względzie, chcąc nie chcąc, już nie pomaga. Chociaż tam, gdzie by to było możliwe, powinno by. Ale to rodzi się z innych przyczyn różnych, o których jeszcze ja wiem. Może znajdzie się takie pytanie, znajdzie się taki temat, że wrócimy do czegoś podobnego. Także to jest gwarantem utrzymania kultury i języka. Jeśli już kazania, dajmy na to, księża niektórzy zaczynają głosić po polsku,
to dla Łemków jest, przykro mi to mówić, ale przykro, nie przykro, ale nie do przyjęcia. Przed tym bronili zawsze. No właśnie, mam tutaj takie kolejne pytanie a propos tego. Czy wprowadzenie języka polskiego do nabożeństw prawosławnych mogłoby wywołać falę odejść Łemków od wiary chrześcijańskiej, obrządku wschodniego oraz odejścia Łemków od języka przodków? No, wracamy właśnie do tego, o czym mówiliśmy. Łemkowie byli bardzo przyzwyczajeni do języka, jeśli chodzi o cerkiew, do języka cerkiewnosłowiańskiego. Kiedyś jedynymi książkami, sięgając w głąb dziesięcioleci wieków, były cerkiewne książki. A pismo cyrylica była poniekąd symbolem tożsamości. Symbolem tożsamości. Sąsiedzi Polacy, jeśli chodzi o naszą bodaj miejscowość, to już sąsiednia wieś, dosłownie już była, pierwsza sąsiednia wieś była polska. Także to nas odróżniało, to było świętością. Alfabet cyrylicki. Nasi dziadkowie potrafili nim czytać. Także i to wydaje mi się, że bodaj w moim kręgu, w naszym kręgu jest to nie do przyjęcia. Jest to nie do przyjęcia. Ja sądzę, że faktycznie Łemkowie z natury nie są buntownikami i żeby jakieś radykalne formy przyjmować odejścia czy coś takiego, buntu, ale w każdym razie byłby z tym problem. Nie wiem jak tam u was na Dolnym Śląsku, no Boże Święty nie wiem, jeszcze i wiem jak. Na pewno Łemkowina jest w tym względzie silniejsza, mocniejsza. No, miejmy nadzieję właśnie, że tak nie będzie, ale no, czasy na pewno pokażą, co nastąpi. Oprócz miłości do języka i kultury łemkowskiej jest Pan również mocno związany z cerkwią prawosławną. Co lub kto miał wpływ na to, że zdecydował się Pan wstąpić do prawosławnego seminarium duchownego? W przeszłości oczywiście. Tak. Dosłownie przed 61 lat temu wstąpiłem, w 1962 wstąpiłem do Prawosławnego Seminarium Duchownego. Zrezygnowałem z technikum budowlanego we Wrocławiu i przyniosłem się z własnej, nieprzymuszonej, po trosze przymuszonej, bo mi ciężko było, bo poznali kim jestem i było mi ciężko. I postanowiłem zostawić ten świat i szukać naszego świata i tak znalazłem się w seminarium. Była to moja decyzja młodzieńca. Może być to zaskakujące, ale chociaż tak naprawdę nie do końca tylko moja, bo już nawet jako uczeń szkoły podstawowej, no młodzik, zawsze śpiewałem. Niby mówili, że pięknie. No to tak zatorali i no go przed ołtarz. Tak. Ojciec nawet kiedyś napomknął, że na jego mościa dla tych wczyty, no ale to minęło, to było, nie wydawało się realne w tym świecie na wygnaniu. Ja to wszystko zresztą opisałem w książce, jedynej książce napisanej po polsku, jeśli chodzi o literaturę. Tam właśnie to rozwinąłem szerzej. Także jakaś myśl była, przypomniała mi się ta myśl taty, że uczyć mnie na księdza. No, a kiedy mi przyszedł czas, że było mi ciężko, zdecydowałem sam. Później oczywiście powiedziałem o tym rodzicom, byli bardzo zaskoczeni, ale nie byli przeciw. No. I tak się znalazłem w Prawosławnym Seminarium Duchownym w Warszawie. Na dzisiaj, z tego co wiem, jest Pan psalmistą, diakiem oraz dyrygentem chóru cerkiewnego przy Cerkwi Prawosławnej w Krynicy.
Jakie wydarzenia sprawiły, iż nie przyjął pan święceń kapłańskich i nie został pan prawosławnym duchownym? No, dosyć trudne pytanie. Dosyć Czasami trudne trzeba i trudne pytanie. zadać. No właśnie, faktycznie wielu mi to takie pytanie zadawało i zadaje. O cerkwi, no nie jak świadczy to, że jestem dyrygentem chóru, uczyłem przez kilkadziesiąt lat religii. Dla cerkwi pracowałem, od cerkwi nie odszedłem, ale powiem tak, zacznę troszkę szerzej, choć będę się starał streszczać. W XIX wieku księża tworzyli życie cerkiewne, ale i świeckie jednocześnie. Nasz budziciel Aleksander Duchnowicz był dramaturgiem, poetą, pisał inscenizacje dla narodu, żeby go od strony świeckiej również rozwijać. I z czasem to się zmieniło w sytuacji nieporównywalnej do tamtego czasu. No oni byli, tak jak mówię, jedynymi albo w absolutnej większości światłymi ludźmi, którzy to mogli robić. Teraz nasza cerkiew poniekąd i słusznie nie angażuje się do działań poza cerkwią. W cerkwi ma być cerkiew, nie ma być jak najbardziej polityki, no i unika się raczej też świeckich działań. Także to jest jakby powiedzieć, tak jest w cerkwi i ja wiedziałem o tym i być księdzem, wyświęcić się na księdza, trzeba nim być nie tylko ze względu na to, że nosi się sutannę. Trzeba być szczerym duchem, służyć jej wiernie i nie, służyć tak, jak ona ci mówi, jak ona ci każe. A ja jako twórca, gdybym był księdzem, nie zawsze mógłbym pisać to, co chciałem. Nie wypadałoby mi przekląć, a czasami miałem ochotę. I także to poniekąd kolidowało. Wiedziałem, że cerkwi i tak służę. Od cerkwi nie odszedłem, ale chciałem służyć też i narodowi. A w cerkwi nie zawsze to w pełni by mi się udawało. Choć były takie momenty w trudnych okresach mojego życia, a miałem ich bardzo wiele, już w cerkwi. Miałem bardzo trudne okresy. Był taki czas, że władyka Adam, ksiądz arcybiskup Adam, nawet mi już fundnął rewerendu, sutannę. Już był nawet termin, kiedy będę wyświęcany na Świętej Górze Jawor. Tak, nawet była taka sytuacja, że nawet takie prowizoryczne stoliki w lesie urządzono na małą gościnkę z tej okazji. Ale jednak się nie stało. A ja, jakby to się stało, dzisiaj już bym był zasłużonym księdzem starym, ale powiem tak, że chyba dobrze się stało. Bo to jeszcze raz powtórzę, ja od cerkwi nie odszedłem, ja dla cerkwi służę szczerze tych już ponad 50 lat. Od tej strony wydaje mi się, że grzechu nie mam. Żyję dla cerkwi i dla narodu. Dla narodu w ten sposób, jak mogłem najlepiej, według mojego uznania. I to pewnie panu bardzo dobrze wyszło. To pewnie zaświadczą nasi słuchacze w komentarzach, które mam nadzieję będą pod tym filmem się sypały. Kolejne moje pytanie, w sumie poniekąd pan trochę już jakby wyprzedził, ale może pan troszeczkę go rozszerzy, dopowie coś. Czy cerkiew miała jakikolwiek wpływ na pana życie artystyczne? Czy cerkiew w jakikolwiek sposób wpływała na treści, jakie pan pisze w swoich książkach i gazetach? Tematyka cerkiewna nie mogła uciec z naszego życia, nie mogła uciec z mojego życia. Wiadomo, że religia była kiedyś dominantą naszej duchowości i tematyka religijna, nie chcąc, a raczej chcąc, musiała się pojawiać
pojawiała się w wierszach Łemkowski Święty, Łemkowski Święty, drugi Łemkowski Święty, to dla przykładu. Napisałem taki wiersz Polany kiedyś, znamienne, bo chodzi o te Polany krośnieńskie w powiecie krośnieńskim, gdzie zabrano nam cerkiew. Mnie wysłano tam zaraz po ukończeniu seminarium, wysłano mnie na praktykę miesięczną. Tam byłem, a wtedy ta cerkiew ucierpiała podczas wojny. Na ścianach zostały tylko ściany i na ścianach już rosły takie brzosy kilkunastoletnie, o mury szerokie były, zakorzeniły się. I tą cerkiew myśmy odbudowali, nasi Łemkowie odbudowali, a później nam zabrano tą cerkiew. I modliliśmy się pod cerkwią, koło cerkwi. I również podczas siarczystych mrozów zim. Pozwolę sobie przeczytać wiersz Polany. No właśnie taką miałem nadzieję, że usłyszymy ten wiersz. Żeby było dla zrozumiałe, tam występuje Nianio Wanio, to był Iwan Wanio, Jan Gałczyk, który prowadził, ojciec księdza naszego, jednego z naszych księży. On odbudowywał tą cerkiew od strony tej parafialnej. Jak nam zabrano tą cerkiew, to brodę zapuścił. Już miał taką długą patriarszą brodę, a cerkiew nie wracała i nie wracała. I wtedy kiedyś jedno z nabożeństw, byłem na tym nabożeństwie i zaraz powstał taki wiersz. Polany. Czytam po łemkowsku. Mam przekład dobry po polsku, ale ja sądzę, że przeczytam po łemkowsku. Można i po 2 razy przeczytać, i po polsku, i po łemkowsku. Polany. Obić sebe, a może naprotył, через płota hrebin, świątyni Chrystowe drzwi. Kaminna widcił krwawycia, z ozdutą ludzkim konaniom, porożnią banią. I druga, z nieba skleplinią, ścianami i werchołem kisk. Studeний вітер сиву бороду владичу чеше, слезу непрошену морщинами жене. На землі просякненій, з ранком під коліном, тремтяче бабуся, і з завітом в бороді, а ще не увиджу няню Ваню. Póki nie zobaczę ten nianio Wanio. Z czaszy zlaczenej wiry, lubowy i nadziei причащають się, чають. В купочці, голови тося притуливши, недоїджену овечку великої колишньої отари останків тепла глядають. Лемку, внуку далекий, kiedy ty świt kamienny nie udrej duшу, a dola wiszcza приведе na to miejsce, klaknij, zdejmij szapkę. Przeczytam po polsku na wszelki wypadek. Polany. Obok siebie, a może naprzeciw, za płotogrzebieniem świątynie Chrystusowe dwie. Kamienna ojców krwawica, ze wzdętą ludzkim konaniem, pustą we wnętrzu baniem. I druga z nieba sklepieniem, ścianami jej wierchy łemkowskie. Zaciekły wicher siwą brodę władyczą czesze, bo władyka wtedy służy. Łzę nieproszoną wśród zmarszczek goni. Na ziemi przemokniętej, z dranicą pod kolaną, dygocze babusia. I z testamentem w brodzie, jeśli nie zobaczę, tato Wanio. Z czaszy pozłacanej, wiary, miłości, nadziei przystępując, czekają. W gromadce głowę do głowy tulą niewyżarte do końca owieczki, wielkiej niegdyś trzody, ostatków ciepła wypatrują. Łemku, wnuku daleki, jeśli ci świat kamienny duszy też nie wydrze, a wieszcza dola przywiedzie w to miejsce, przyklęknij, zdejmij czapkę.
Bardzo dziękujemy za piękny wiersz. Co miłe dla mnie, ten Łemku wnuku daleki, fragment wiersza i zbijanie, budując pomnik w Izbach na cmentarzu, że ten jako cytat umieścili z tego wiersza. Dziękuję im na tym miejscu. Czy Pana zdaniem Łemkowie są bogobojni i czym się objawia w praktyce? Czy bogobojność łemkowska różni się od białoruskiej, ukraińskiej czy rosyjskiej? To też złożone pytanie. Złożone pytanie. Ja bym powiedział, Łemkowie są bogobojni. Bodaj w tym kręgu, który znam, w którym się obracam, oczywiście nie trudno zaglądnąć do czyjejś duszy, wchodzić do czyjejś chaty, ni stąd, ni zowąd, ale tak, Łemkowie są bogobojni od tej strony. Nazwijmy to, że kochają cerkiew, szanują cerkiew. Do cerkwi chodzą właściwie wszyscy. W naszej parafii, na Łemkowynie. Sądzę, że może w wielkich miastach nie jest tak do końca, ale w mniejszych parafiach chodzą po prostu wszyscy parafianie. Jedynie jakaś obłożna choroba nie pozwala pójść na nabożeństwo, wtedy ich nie ma. A tak generalnie wszyscy. Także ja bym na tym miejscu powiedział, że Łemkowie są wierzący i praktykujący. Tych praktykujących jest gdzieś po świecie mało i w Polsce mówią, że już niedawno było 80%, teraz już jest około 50%, tak gdzieś mi się o uszy obiło. U nas się to nie zmienia. Jeśli popatrzeć od tej strony wizualnej, fizycznej, wydawałoby się, że, bo bywałem w cerkwiach na Białostoczyźnie, w Warszawie, w cerkwiach niełemkowskich, wydawałoby się, że po sposobie żegnania, że oni są bardziej bogobojni, bo się tak zamaszyście, szeroko żegnają, kłaniają głęboko. Łemkowie czynią to raczej skromnie. Skromnie, nie demonstrują tego. I w tym względzie mi się wydaje, że właśnie się różnią. Łemkowie bogobojni, ale tacy stonowani i bardziej tacy, jak pan to określił, skromni. No nie demonstrują tego. Nie demonstrują tego. W jednym z artykułów wyczytałem, iż w pana domu rodzinnym na honorowym miejscu zawsze wisiała ikona świętego Maksyma Gorlickiego. Kim był święty Maksym Gorlicki i dlaczego był on tak ważny dla pana rodziny? Może nie ikona, jeszcze nie ikona. W moim domu, tak, wisiała podobizna i jeszcze nie świętego, choć w naszym mniemaniu świętego, jeszcze nie kanonizowanego, ale tak, wisiała na ścianie obok ikon fotografia ojca Maksyma, który był uważany w narodzie. Moja mama urodzona w 1904 roku, a więc 10 lat miała, kiedy rozstrzelano na więziennym, przed więzieniem w Gorlicach, na więziennym podwórzu ojca Maksyma. Pamiętała ten czas, znała ten czas autopsji, znała ten smutek narodu, narodu, znała z autopsji i przekazała mi od dzieciństwa. Ja tu znów, ja się posłużę, jeśli pan redaktor pozwoli. Oczywiście, że tak. Mam ochotę przeczytać. Mówi się w takich wywiadach, to się mówi, a to się wytnie. Także jak będzie pan chciał, to pan wytnie to, ale ja wszystko jedno przeczytam właśnie odnośnie ojca Maksyma. Oczywiście. Jeszcze nim nie był kanonizowany, stworzyłem już dla niego pieśń, którą jest śpiewana w cerkwiach. To będzie z 5 minut. Wytrzyma pan? Pewnie, że wytrzymam. Mówię o tym,
jak się mieszkało w tych poniemieckich domach. Tak żeśmy razem wędrowali tam i z powrotem, bo raz się tatowi zdawało, że w wielkim pokoju ściany są mniej mokre, że mniej płaczą, jak mówiła mama. To znów przekonywał się, że mały pokój jest suchszy. A mnie się tak widzi, że one obydwa były jednakie. Tylko, że jak były zimne, to tak nie płakały. A jak ogrzaliśmy je pieca i swoim ciepłem, wtedy ciekły po nich stróżki, cienkie jak kropla deszczu albo jak łza. Długie odpływały aż po całą podłogę. Najbardziej cierpiały na tym święte obrazy. Bo po nas tak widać nie było. A im się aż twarze zmieniały i piękne szaty im się poplamiły. Jeden tylko mały obrazek mama na dłużej uratowała, ten, który chyba najbardziej kochała, choć nie był kolorowy, tylko czarno-biały. Właściwie to nie był nawet obrazek, tylko jakby fotografia odbita na papierze, ale mama go miała za obrazek, bo go całowała. I ja też. Twarz na nim była jakby bardziej ludzka, choć niezwykła w swej zwykłości. Spokojna, pogodna, niby nie uśmiechnięta, ale taka miła, ciepła. A te oczy. Wydawało się, że nie patrzą na ciebie, że biegną gdzieś bardzo daleko, a czułaś w sobie to spojrzenie. Mądre, ale nie surowe. I takie bliskie, rodzone, jak matczyne spojrzenie. Bujne, czarne włosy z przedziałkiem na środku głowy i taka czarna broda również nie nadawały twarzy świętej surowości, a jakby istniały tylko po to, żeby ją otulić. Choć czy potrzebne to było. Sama w sobie była ta twarz opiekuńczą i zdecydowaną jednocześnie. Gdyby naraz przemówiły usta, tak się odczuwało, nie można ich było nie usłuchać. Stać się uległym tej mądrości, tej miłości i temu ledwo dostrzegalnemu smutkowi. Smutkowi? Czy też był? A może go tylko szukałem i znajdywałem, kiedy już mama opowiedziała mi o życiu i pożegnaniu z życiem męczennika Maksyma. Bo o nim przecież mówię. Że nie powiedziałem wam tego na samym początku, ale miałem to za oczywiste, że wiecie, iż nie może to być nikt inny niż męczennik Maksym, bo nikt inny nie kochał taką miłością mojego narodu, nikt inny z takim spokojem nie oddał życia za ród mój i jego wiarę, za mamę i tatę Jarosia i za mnie. Chciałem być jemu podobnym i w myślach czekałem na wojnę. Wierzyłem, że kiedyś przyjdzie nowy rotmistrz Dietrich, wyprowadzi mnie na więzienne podwórze i rozkaże żołnierzom strzelić w pierś, w serce. A kiedy się osunę na więzienny mur, oczy moje jeszcze będą widziały, zobaczą tatę i brata i wszystkich rusnaków z przerażeniem znieruchomiałych w więziennych oknach. Szkoda, że mamy nie będzie, bo ona najbardziej go kocha. Ale jak nie może być, bo nie było, to trudno. I żony z małym Maksymkiem w brzuszku też nie będzie, chociaż była i patrzyła na to wszystko zemdlonymi oczyma. Nie będzie, bo jeszcze jestem za mały i tak długo nie mogę czekać na ten dzień, kiedy zobaczę przed sobą nowego rotmistrza Dietricha, jak już sam unosi pistolet i celuje w moją głowę. I już za chwilę będę wiedział, że nie będę wiedział nic, ani widział nic, a nic. Nawet ciemności. Jakże to tak? Jak to możliwe, żeby już nijak nie być, nawet ciemnością nie być? To straszne, mamusiu, to straszne. A on ze spokojem odszedł, syneczku. Za ciebie, za mnie, za Jarosia, za tatę, za wujka Władimira, za wszystkich rusnaków. I on nie jest ciemnością, syneczku. On spogląda na nas z jasnej wysokości nieba, spogląda tak jak z obrazka i cieszy się bardzo, że my żyjemy. Obrazek męczennika
Maksyma pocałowałem. Też przed tym, kiedy po raz pierwszy mama odprowadziła mnie do szkoły. Jezus Chrystus i Matka Boża były przybite wyżej na ścianie i nie było ich jak zdejmować. Zatem ani jak ucałować. Zresztą męczennik Maksym tak naprawdę był blisko nich i na pewno przekazywał nasze prośby. Jemu było poręczniej o wszystkich małych rzeczach pamiętać, bo Bóg musi myśleć o całym przeogromnym świecie. A męczennik Maksym ma tylko nas, roznaków. Także ja żyłem z pamięcią o ojcu Maksymie, dzisiaj świętym Maksymie, oficjalnie świętym Maksymie. Reklamuję, jak kukniecie na pocztę internetową i nie trzeba nawet pisać autora, a tytuł, a Wisła dalej płynie, to ukaże się wiele księgarni wysyłkowych, gdzie można nabyć. Reklama przyjęta. Mam nadzieję, że nam nie wytną tej reklamy. Tak. Na tematy łemkowskie i religijne moglibyśmy rozmawiać z Panem bez końca, ale to może już w innej audycji. Na dzisiaj zakończymy naszą ciekawą rozmowę i na koniec poproszę jeszcze, żeby Pan opowiedział coś o sobie. Czym się Pan zajmuje oprócz tego, co wspomniałem na samym początku naszej rozmowy? Jakie są Pana zadania, cele i osiągnięcia? Oj, czym ja się nie zajmuję? No oprócz tego pisania, oprócz przekładania, w początku było wspomniane, że przekładam z języków słowiańskich. Tak, to też wielka moja pasja, bo trudno sobie wyobrazić, żeby w szkole nie poznawać i innych większych światów, bogatych literatur. Trudno sobie wyobrazić w szkole podstawowej, żeby nie czytano bajek Andersena i tak dalej, i tak dalej. Przez to się ubogaca język nasz. Nasz język nie miał szczęścia do uniwersytetów, nie miał szczęścia, byliśmy zawsze w trudnej sytuacji. Język tworzą twórcy. W całym świecie jest wiele wspaniałych twórców i wzajemnie się języki ubogacają poprzez przekłady. To jest naturalne. Dla nas tym bardziej, żeby trzeba było to robić. I przyłożyłem bardzo wiele utworów większych i małych. Staram się wydawać, to znaczy przygotowuję, wydają mi inni. Wydałem kilka oddzielne tomiki, a też antologię, na początek antologię poezji polskiej. Chciałbym wydać jeszcze tłumaczenia z innych języków słowiańskich. No a co lubię, ja mówię, no to była moja pasja, ale no wielką moją pasją, moją wielką uciechą była rola nauczyciela w szkole oficjalnie. Nigdy nie marzyłem za dzieciństwa, że takie coś mnie może spotkać w życiu, że będę uczył w szkole, w normalnej szkole języka łemkowskiego. To nie było nie do pomyślenia. I przyszedł taki czas, z radością, z miłością uczyłem. Napisałem zresztą bukłar nowy, bukłar piękny, łemkowski. Ja myślę, że piękny, kolorowy, wydany bukłar. To nie był, żeby, proszę sobie uświadomić, nie mówię do Pana, ale do słuchaczy, że to nie był pierwszy łemkowski bukłar. Pierwszy, jeszcze trudno go nazywać elementarzem bukwarem, ale taki jakby podręcznik do nauki czytania już był pierwszy wydany, proszę dobrze słuchać, w 1697 roku.
Później były wydawane następne. W 1847 roku wielki nasz budziciel Aleksander Duchnowicz, o którym wspominałem, napisał również Bukmar dla Rusinów, Knyżycia czytalna. Tak to się nazywało. Szperam tu w torbie, dlatego że mam szczęście, wszystkie książki mam pod ręką. Wydawałoby się, że miałem przygotowane. Nie tak to było. Po prostu zupełnie niedawno miałem spotkanie ze studentami z Uniwersytetu Wrocławskiego i sobie te książki do torby poskładałem i akurat mam pod ręką koło siebie. No ja mówię, dla literatury dziecięcej było mało u nas. Zresztą wszystkie literatury słowiańskie są zapóźnione. Literatury dla dzieci. Wszystkie są zapóźnione, a nasza szczególnie. A trzeba było czegoś, jakoś literaturę im dawać, więc trzeba byłoby dać mam kup mi knyżku. Ona stała się dosyć powszechna, rozeszła się i posłużyła dobrze nie tylko w szkole. Ja wiem, że z niej brano wierszyki do powitania arcypasterzy, jak przypływali i tak dalej. No i podobne rzeczy. Nie będę wyciągał z tej torby, bo jest dosyć dużo tego, no ale wierzcie, że... Na pewno ma pan dużo więcej tych książek, bo osobiście na swojej bibliotece posiadam kilka więcej niż te, które pan pokazywał. Czy w pana życiu wydarzyło się coś, czego pan żałuje i chciałby pan zmienić, poprawić lub kogoś przeprosić? Gdybym miał żyć drugi raz, chciałbym żyć tak samo. Chciałbym żyć, nie żałuję. Niczego w życiu nie żałuję. Ale tak jak mówię, jakbym się miało to życie powtórzyć, żyłbym tak samo. A jeśli bym chciał to zmienić, że zażałuję czegoś, chyba tylko tego, że nie zrobiłem to lepiej, nie zrobiłem tego więcej. Niech mi pan Może pokaże nauczony kogoś, doświadczeniem w drugim życiu udałoby się lepiej to zrobić. Zrobił więcej od pana i lepiej od pana. Chyba nie ma w naszej społeczności łemkowskiej drugiej takiej osoby jak pan. No ja się nie będę licytował. Jest wiele wspaniałych naszych ludzi, którzy dużo robią dla naszego narodu. Andrzej, wspomniał pan, czy kogoś przeprosić? Tak, chciałbym wszystkich przeprosić, bo byłem z natury byłem czasem wredny, narwany. Starałem się być dobrym, ale człowiek już taki jest. Na pewno wielu ludzi obraziłem i mam tego świadomość. I żałuję cały czas. Ja myślę, że w duchu przeprosiłem wszystkich już, bo często jak sobie przypominam, to mi żal, że tak się stało, jak się stało. Wybaczcie. Wszystko. Dziękujemy bardzo za rozmowę. To już na pewno jest ostatnie pytanie. Dziękuję wam bardzo kraśnie za tu krasną besidu, za krasne opowiadania i mam nadzieję, że zasia strytymy na następnym naszym takim online pouczeniu i pobesidujemy na inne temy. Dziękuję bardzo za rozmowę. Ja dziękuję. Nie będę odmawiał. Okay. Doceniasz moją pracę? Polub ten materiał i zasubskrybuj kanał YouTube na Cerkiewnym Szlaku.